فلما نبأها به قالت: من أنبأك هذا؟ Цунна и, эцу Хьафсатан, элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шена хуийла дӀахаийтинчул тӀаьхьа, Хьафсато элира: «من أنبأك هذا؟» ХӀара хьан дийцина хьоьга? ХӀара хьан хаийтина хьоьга? Ӏаишатанай кхунай юкъахь хилла хабар ду, и царшинна бен хууш дац иза. ХӀара вайшинна юкъара дӀаса ма далийталахь аьлла, барт бина хилла вайшиннано, Дела реза хуьлийла царшинна. Вайшинна юкъара дӀаса ма далийта, царшинна юкъара дӀасадаьлла а дац иза, амма Аллахьех цхьа хӀума къайлахуш ма дац. Аллахьех цхьа хӀума къайладоьдуш дац, Аллахь Дала хьан хаийтина пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цундела цецъяьлла хоьтту вайн нана Хьафсато. ХӀара мичара даьлла хьуна, хьан хаийтина хьуна? Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, динарг Аллахь хьан боху, قالت, цо элира: «نبأني العليم الخبير». Дера ду хӀара шега хьан хаийтина, хууш а, говза а волчо. Говза хууш волчо хьан хаийтина ду шега хӀара. Гуш дуй шуна? Окху аят юккъехь зударий кхин а хӀун пайда бу шуна аьлча, шайн майрошна хаа а ца хууш, аша къайлаха лелош долу хӀума Аллахь Дала гучудоккхуш ду шуна. Шуна дуккха а меттигаш билгалъевлла шайна и гучудоккхийла Аллахь Дала. Масалан, доьзалхочо къайлаха лелийна долуш хӀума Аллахь Дала гучу муха доккху хьуна, хӀай лераме нана? Хьуна гучу муха доккху? ХӀунда аьлча эцу доьзалхочун важиб ду хьуна муьтӀахь хилар, нана, хьан лерам бар, хьоьца дика хилар. И хьоьца йолуш йолу юкъаметтиг Аллахь Дала ша лелае аьлла йолуш йолу, Аллахьан Ӏеса а хилла эцу доьзалхочо йогӀа а йина цо харцо лелайначу хенахь, Аллахь Дала и хьуна гучуваккхарх терра хьан доьзалхо, хьайн майрачун ямарта а хилла, цунна хууш доцуш ахь цунна букъа тӀехьа лелийна долуш долу цхьа хӀума Аллахь Дала гучудоккхуш ду. Окху меттехь Хьафсато цецъяьлла гой шуна хоьттуш дерг. فلما نبأها به قالت: من أنبأك هذا؟ Хьуна мичара даьлла, хьуна муха хиъна хӀара? قال: نبأني العليم الخبير. Дукха говза хууш волчо хьан дийцина ду шега хӀара.